Amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Mombasa, e vo mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩu, Abdul Samad Sharif Nassir, nĩwavũthĩĩsya vanene ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kwĩkala aitũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza. Nĩwamũweta ta mũkavila mũnene na ũla ũte kwĩw'a e mwĩanĩe nĩ kumana na silikalĩ ya ũũmwe kana a broad-based, na ĩla ĩtwaĩte maendeeo isionĩ, maiweta kavindanĩ kala waĩ ũtongoinĩ asukumĩĩasya isio ila simũkwatĩte mbau silikalĩ kũthũkũma syĩ syoka. Atongoi aya aingĩ nĩmaweta kana mĩtũkĩ kyama kya ODM na UDA nĩkĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ũla ũvanĩte kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Angelina Musee na maũvoo. Wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubali? Aineenea sub-kauntinĩ ya Likoni, gavana kauntinĩ ya Mombasa, na ũla ĩngĩ nĩ ũmwe wa anini ma mũtongoi kyamanĩ kya ODM, nĩwavũthĩĩsye ũteti wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aimũweta ta mũkavila mũnene na ũteanĩĩtwe nĩ ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA. Alipokuwa anapeleka maendeleo kwenu, mlikuwa mnamshangilia Ruto. Wakati analeta huku kwetu, kwa vile sisi sio mashareholder, leo hii munamuita kuwa ni mbaya. Hatukuungana na William Samoei Ruto kwa sababu ya mdomo ama kwa sababu ya vyeo. Tuliungana na William Samoei Ruto. Hii leo KPA inajenga hapa, ikimaliza kujenga hapa, watu wetu wawe na hifadhi. Sio kila siku tumezaliwa kuwa katika vibanda ambavyo kwamba havieleweki. Nĩwaweta kana kavindanĩ kala waĩ ũtongoinĩ asukumĩsya isio ila syakũnĩie kura silikalĩ kũnewa ĩvuso yĩ mwanya, vala yu maweta kana mayĩvikĩe kũsyoka ĩtina kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Walikuja hapa wakatoa sumu. Uongozi unatoa kwa Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu. Lakini kama uongozi utaletwa na chuki, ukae huo uongozi, sisi tutasimama na ile njia ambayo kwamba inahitajika. Ĩngĩ yu nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kyama kya UDA kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo, kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa O. Narejelea tena, naibu wa rais awe anatoka chama cha O. Sisi kama chungwa lazima tufanye bargaining. Na wa bargaining, UDA wakichukua namba 1, tunachukua namba 2. Na kama namba 1 ni Daktari William Samoei Ruto, namba 2 ni Ali Hassan Joho. Na hatutabadilika na huo msemo wetu, tutaendelea. Hatuna mambamba, hatuna matusi, lakini tunauza sera tu. Wapwani pia wahesabiwe. Nĩmaendeea na kũthingithĩla kũnewa mwanya wa mũnini wa president, maimũweta minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy, Ali Hassan Joho, ta ũtoetye kũnewa mwanya ũsu. Na tunasema ile nafasi ya Deputy President of the Republic of Kenya, bado tunasema Ali Hassan Joho anatosha, hatoshi? Ali Hassan Joho anatosha, hatoshi? Na Ali Hassan Joho hajatukana mtu, amesema yeye pia 2027 atasimamia kupigania udeputy president of the Republic of Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.